Jesus said to her, "Your brother will rise again." John 11, verse 23. Welcome to this daily encouragement from Our Daily Bread. Prayer of Desperation was written by Kenneth Peterson and read by Wes Ward. John chapter 11, verses 1 through 7 and 17 through 25. Now a man named Lazarus was sick. He was from Bethany, the village of Mary and her sister Martha. This Mary, whose brother Lazarus now lay sick, was the same one who poured perfume on the Lord and wiped his feet with her hair. So the sisters sent word to Jesus, "Lord, the one you love is sick." When he heard this, Jesus said, "This sickness will not end in death. No, it is for God's glory, so that God's Son may be glorified through it." Now Jesus loved Martha and her sister and Lazarus. So when he heard that Lazarus was sick, he stayed where he was two more days. And then he said to his disciples, "Let us go back to Judea." On his arrival, Jesus found that Lazarus had already been in the tomb for four days. Now Bethany was less than 2 miles from Jerusalem, and many Jews had come to Martha and Mary to comfort them in the loss of their brother. When Martha heard that Jesus was coming, she went out to meet him, but Mary stayed at home. "Lord," Martha said to Jesus, "if you had been here, my brother would not have died. But I know that even now God will give you whatever you ask." Jesus said to her, "Your brother will rise again." Martha answered, "I know he will rise again in the resurrection at the last day." Jesus said to her, "I am the resurrection and the life. The one who believes in me will live, even though they die." Prayer of Desperation. In 2011, Carrie Packard and her daughter were packing boxes for a move to a new home. Suddenly, Carrie collapsed and her heart stopped. Doctors revived Carrie, but her condition worsened through the night. Her husband, Craig, was told to call family to say final goodbyes. They prayed what Craig called a prayer of desperation. How often have we prayed a prayer of desperation in a crisis? Mary and Martha in John chapter 11 did. They sent a desperate message to Jesus. Their brother Lazarus, the one you love, was gravely ill. When Christ finally arrived, Lazarus had been dead for four days. Martha, in anguish, said to Jesus, "If you had been here, my brother would not have died." She knew Christ could heal sick people, but could not imagine his power to overcome death. Jesus, of course, raised Lazarus, a foreshadowing of his own resurrection weeks later. Carrie had officially flatlined, yet miraculously, God brought her back to life. In the stories of both Carrie and Lazarus, it's easy to miss the point. God has purposes that we don't know. He neither heals everyone nor brings all dead people back to life. But he gives us a transcending assurance, saying in John 11:25, "I am the resurrection and the life. The one who believes in me will live, even though they die." As believers, whatever happens, we know we'll be with Jesus. Maybe that makes our desperate prayers a little less desperate. Let's pray. O Lord, in times when all seems hopeless, please remind us that you are the one with power over life and death, and that you have greater purposes that are beyond our understanding. Help us to trust in your wisdom, knowing that whatever happens, you are always with us, and that we can lean on you for comfort and strength. Thank you, Lord. It's in Jesus' name that we pray. Amen. As you go about your day, reflect on these questions. What desperate experiences have you had? How have you prayed through them? a terrekakl, a terrekakl el blengur er a Belau er chelecha er a bek el klebesei a mebuchel aika kid el secher, secherel a heart, secherel a high blood, secherel a stroke, secherel a sukal, secherel a carcinoma, me a secherel a gout, me a lmuut el bebil er a diak el mukal secher. Bo mungil, bo mungil melilt a kall el mongang. E ng kall el mongang a muchel a diak el mukal secherem, me a lechub e ng secher er a Belau er chelechang. Omengelel a laok, ngii di el laok a di muchel a rokui el diak el mukal secher er a Belau er chelechang. Bo meduch, bo meduch el melibek a laok er a kelem. A diak el mukal secher er a Belau er chelechang a di secherel a laok. Molechib a osengem er a laok e ng tomellau e osecherau. In today's digital world, is your business truly secure? A single data breach can erase years of hard work and trust. Don't leave your digital assets vulnerable. This is where Guardian Cyber steps in. As a service-disabled veteran and Palauan-owned small business, we bring discipline, integrity, and excellence to cybersecurity. We partner with you to meet your regulatory or corporate obligations, safeguarding your critical data. At Guardian Cyber, we don't believe in one size fits all. We start by assessing your current data protection posture to recommend tailored solutions that fit your specific business goals and, just as importantly, your budget. Our core competencies include everything from governance, risk, and compliance consulting to incident response and penetration testing. We even specialize in PEP and high-value individual cyber defense. Guardian Cyber is committed to one simple principle: your success is our success. We are a Palauan-owned business and a responsible member of Palau Pledge, dedicated to environmental conservation through more efficient computing and cybersecurity solutions. Protect your business, secure your future. To schedule your assessment, call on WhatsApp 680-770-8779 or email at Guardian Cyber. That's GuardianCYBER19@gmail.com. Bank Pacific has a $100 gift for all recent high school and college graduates. Okay, I'll bite. What is it? Open a checking account with Bank Pacific, show us you just graduated, and bingo, we'll deposit an additional $100 into your account. What about a Visa debit card? Yep, Visa debit card, online and mobile banking, remote deposit capture, the works. What about for existing customers who just graduated? They get $100 too. Great, count me in. Bank Pacific, where others put branches, we place roots. Conditions apply. Member FDIC. Job vacancy announcement, July 3rd through July 24th, 2025. The Office of the Palau Visitors Authority is seeking qualified individuals to fill the following positions: State and Community Representative 2, full-time position, Airport Representative, part-time position. If interested, kindly pick up the application form and job description at the Palau Visitors Authority office in Medalaii, Koror. Applications are to be filled out and submitted to the attention of Mr. Kadoi Ruluked, Managing Director, before 4 p.m. on July 24th, 2025. For more information, you may contact Palau Visitors Authority at 488-2793 or 488-1930. Tia subed el oltobed er ngii a obis er a Palau Visitors Authority el osiik er a chad el mo oureor. A techall er a ureor a mo State and Community Representative 2 me a Airport Rep part-time. A chad el soal el mo oureor er a ta er aika el mla medung el position a sebechel el mo nguu a application me a komakai el omesodel aika el techall er a ureor er a obis er a Palau Visitors Authority el ngar er a Medalaii er Oreor. A chad el semeriar el mo er aika el ureor a di fill er a application form e olutii el mo er a obis er a Palau Visitors Authority el mo er a attention er a Managing Director el Mr. Kadoi Ruluked er a uchei er a 4 p.m. er a July 24, 2025. E a lengar er ngii a ker el kirel aika el techall er a ureor e mo mekedong er a Palau Visitors Authority el dengua er ngii a 488-2793 me a lechub e ng 488-1930. Kom kmal mesulang. Kedeb el subed er a kodall, me a le uaisei tia kedeb el subed er a kodall el oltobed er ngii a Olikong Sinejo Augustin, me a Ucheldemei Obak, me a Ngirauau el Jesse Joseph el mo er a rokui el chederir el mo kmo ng a ta er kid er a Yuriko Joseph Miguel el ngelekel a Baiei Eloang me a Joseph Ngeuakl a mlo smecher er se er a kot el kebesengil a ongeuid el buil er chelecha el rak, me a bedengel a ngar er a morgue e mengiil er a kemeldiil sils e mla mo terrekokl el mo er ngii er a 17 el kebesengil er chelecha el ongeuid el buil er chelecha el rak, el di mo er ngii er a Palau Funeral Home. Di mo medengei e mongiil er a klou e kemanget el subed el mo tuobed er a uriul sils er a uchei er a kemeldiil. Me a da kom kmal mesulang. Sign, Olikong Sinesio Augustin, me a Uchel Demei Obak, me a Ngirauau el Jesse Joseph, e kom kmal mesulang. Subed er a kemeldillel a Ngirakerkurt Bed Lui, me a le uaisei e tia subed er a kemeldillel a Ngirakerkurt Bed Lui, el oltobed er ngii a Iechad er Ibukel el Kione Isechal, Adelkeroi Bostor Remeliik, Buik Iechad el Meo Tomei, Theodore Oro Ikeda, Ngeskesuk Abraham Ngiruios, me a Pris Kikuharu, me a Felix Francisco, el mo er a rokui el ngalek me a rechad er a kebliil er a Ngeribukel er a Ngerbeched, me a rechedemam er a Oreor, me a Babeldaob, me a Eouldaob el mo kmeng a kemeldillel a Ngirakerkur Debed Lui, el ngelekel a Aitelbang Lui, a mo er ngii er a Sandei, el 13 el kebesengil a ongeuid el buil er chelecha el rak, el di mo er ngii er a Santos Borja Chapel, el ngar er a Ngetkib er a Irrai. A kemeldillel a Ngirakerkur Debed Lui a omuchel er a 9 el klok me a tedobech er a tutau er a Santos Borja Chapel, el mo ita sils e mo er a bai er a Ngedechibel er a Ngerbeched, e mo medakl el obengkel a demal er a Itelbang Lui er a odesongel er a Ngeribukel. Me a le uaisei, aki mesubed er a rechedemam el ngar er aika el beluu el beldukl a ngklir er eou el mo kmo mosubed er a rokui el chedad me a rengalek er a, e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Oreor, aki mesubed er a Bechekeldil a Kuie Belelai, el uase mosubed er a rebebil er kau, me a rengelekel a mle Bechekeldil a Uchelbil Mobel, er a Dilbuik Karen Mobel, el uase mosubed er a rengalek. Me a rengelekel a Bechekeldil Masai Yoshiwo, er a Henry Yoshiwo, me a Debra Ngiraingas, me a rebebil er kemiu. Me a Dilucheu Susana Dachelbai, me a Albina Dachelbai, el uase mosubed er a rengalek. Me a rengelekel a Noboru a Remeliik, er a Obak er a Mengelang, Lerins Remeliik, me a Ngitob Remeliik, me a Liz Roberts, me a rebebil er kemiu, me a rengelekel a Koichi Wong, er a Joy Whipps, me a David Wong, el uase molturur a delemiu e mei me dekaingeseu, Jennifer Williams, me a Roxanne Sewald Sengebau, me a rengelekel a mle Iechad er Ibukel Ted Aitaro, er a Minister Gustav Aitaro, me a Teddy Aitaro, el uase mosubed er a rebebil er kemiu, me a rengelekel a Joe Takes Kintol, er a Daniel Kintol, me a Margaret Soalablai, el uase mosubed er a rebebil er kemiu. Aki dirrek el mesubed er a Ryan Francisco, el uase mei me dekaingeseu, me a rengelekel a Ikeda Ngirachelebaed, er a Kelbid Ikeda, me a rebebil er kau, me a rengelekel a mle Ngirongor Ermas Ngirachelebaed, er a Ike Ermas Ngirachelebaed, me a rebebil er kau, se molturk er a delemiu e mei me dekaingeseu. Me a rengelekel a mle Aderkeroi Eliasinto Isechal, er a Ebil Rebong Joycelyn Celine Sali, me a Joseph Osep Isechal, e a tokubets el subed a mo er a Jorang Rideb, Irideb el Bot, me a Ngiratrang Kiota, me a rengelekel a Uodelchad Kato Rui, er a Felix Francisco, me a Ucheliou Irene Francisco, el uase mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu, me a rengelekel a Kubari Kikuharu, er a Tasha Kikuharu, me a Angela Kikuharu, el uase mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek, me a rengelekel a Sina Kolui, er a Gregorio Kerong Iou, me a Theodora Usiap Tesei, me a Dilirang Ngirangesil, me a rebebil er kemiu, me a rengelekel a Asako Nakata, er a Dirngirs Florentina Nakata, me a Remas Nakata, me a rebebil er kemiu, Teong Ed me a Rullem, me a Kenneth Jesus, el uase mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu, Olikong Ngirirs el Dominic Sengebau, e a Ngerukebid er Ngermid, e aki mesubed er a Remeliik Uchel Sechoas, me a Uodelchad Tutoud Ngiralemau, el uase mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu, Ngeldals er a Ngerbeched, e aki mesubed er a Ngeribkal, me a Dirribkal el Hiroko Sugiyama, el uase mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. E a Ngermechim er a Ngerbeched, e aki mesubed er a Ngirolsuchel el Sirino Milil, me a Dirolsuchel el Saeko Temengil, me se mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. E a Meriang er a Ngerbeched, e aki mesubed er a Ngirameriang Alex Rekemesik, me a Diluang Anemaring Hotel, el uase mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. E a Odilang er a a Ngerkebesang, e aki mesubed er a Rechebei me a Dirrodilang a Edwina Katosang el uase mo subed er a rechedad e mei me dekaingeseu. E a Ngkeklau, e aki mesubed er a klou el rubak el Mark Rubas me a Uel Juana Benhart el uase mo subed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Melekeok, aki mesubed er a Ngiraingas el Biliani Thomas me a Bekeldil Akemi Thomas el uase mo subed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Ngetibuchel Uchel Mekreos er a kebliil er a Ngermellong el uase mo subed er a rechedad e mei me dekaingeseu. A Irrai, aki mesubed er kau el Ksau Noah Secharraimul me a Teresa Ililau me a Iechad er a Ordomel Risao Bausoch el uase mo subed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. E a Beliliou, aki mesubed er a rengelekel a mle Diluch Ermang Ngiruios er a Rahel Ngiruios Ucherbelau el uase mo subed er a rebebil er kau Alex Cruz me a Cliff Cruz, molturk er a delmiu e mei me dekaingeseu. Tirke el rokui el chedemam el mlo diak el medung a ngklir, le ng klemengetel a subed a uchul a diak bo lemekngit a rengmiu e mei me dekaingeseu e desmesmechii ngka el ta er kid el mocha dibus er a delongeled. Me a le betok a chelsang me a teret me a bo lak el sebechemiu el mei, e ng kmal di ungil besul e di dekelatk er a nglunguuch. Me a dak kom kmal mesulang, e a Rubak el Dios lobengked el rokui er a bek el sils. Sign, Iechad er a Ibukel Kione Isechal. Lmuut el tia ta er a subed er a osisiu el kemeldiil, me a le uaisei tia osisiu el subed er a kemeldiil me a cheldecheduch el oltobed er ngii a Adelbeluu Augustin Mesebeluu me a Adelbai el Jose Ise, el mo er a rokui el chedemam er a Babeldaob me a Oreor me a Eouldaob el mo kmo a ta er kid er a Ngirakerkur Debed Lui a mlo kedong el mo er a kemanget el ulengull er se er a 17 el kebesengil a ongelolem el buil er chelecha el rak. Mla mo terrekokl a kemeldiil el obengkel a cheldecheduch el mo er ngii er a Sandei el 11 el kebesengil a ongeuid el buil er chelecha el rak er a 8 el klok me a tedobech er a tutau, el di mo er ngii er a Santos Borja Chapel, Palau Funeral Home, el mo sueleb me a tedobech e mo merael el mo er a bai er a Ngedechibel er a Ngerbeched el ta el sikang, e mo er a blil el ngar er a Ngeribukel er a Ngerbeched er Oreor el ta el sikang, e mo medakl er a olbed er a Ngeribukel el obengkel a demal er a late Senator a Tmangeluid Itelbang Lui. Me a Ngcheangel e aki mesubed er a Evans Beches me a Damiana Smandrang el uase mo subed er a rechedad me a rengeleked, e a Ngerchelong e aki mesubed er a Ibedul er a Berrak el Florencio Yamada me a Ebil er a Berrak el uase mo subed er a rokui el chedad me a rengalek. E a Chol e aki mesubed er a Ngirameketii Elbuchel Sadang, Odalbil Iblai Emau Rois el uase mo subed er a rokui el chedad me a rengalek. E a Ngiwal e aki mesubed er a Teo Ted Yosua, Marlon me a Margie Bechab el uase mo subed er a rechedad me a rengalek. Melekeok e aki mesubed er a Ngirurikl el Pedro Delngelii, Orib Kodep, me a Albert Jacinto, Dennis Jacinto, Lucia Jacinto, me a Brian Eungel el uase mo subed er a rokui el chedad me a rengalek. E a Irrai e aki mesubed er a Rechirikl el Henry Takeshi me a rengelekel, el Sau Koto, Leslie Tewid, Beverly Tewid me a rengelekel a Anisang Tewid, Nathan Yuji, Bernice Yuji me a rengelekel a Asiang Yuji, Iechad er a Ordomel Risao Bauso, Arsenia Rechirei me a rengelekel a Alberta Rechirei. Aki dirrek el mesubed er a Augusta Rengiil, e olengit el uase mo subed er a rechedad me a rengalek. E a Imeliik e aki mesubed er kau el Ibedul er a Medorm el Delegate Warren Umetaro me a Alberta Kukiut el uase mo subed er a rechedad me a rengalek. E a Ngeremlengui e aki mesubed er kau el Grete Williams, Ngirasibong Lakius Malsol me a Ochedam er a Maireng Malsol el uase mo subed er a rechedad e mei me dekaingeseu. E a Ngardmau e aki mesubed er kau el Rengas Lucio Ngiraiuet me a Florencia Franz el uase mo subed er a rechedad me a rengalek. Oreor e aki mesubed er a rengelekel a Aurim Bilamang me a Amat Jean Kel, Uodelchad Matsko Philibert, Carmen Kel, me a Dirraumerang el David Kel Sebal me a rengelekel a Iteit Kel, Dirtebekriu Benita Mechol, mo subed er a rebebil er kau, Malali Mear Saka me a rebebil er kau, Oukerdeu Justo Ulengchong, Theodosia Ulengchong Aribuk, me a Josephine Ulengchong Ngiraboi, me a rengelekel a Alosi Ulengchong, a Clement Paulinus me a Barbara Paulinus, me a rengelekel a Ngetebelau Ichikawa, me a Angelino Antonio, me a rengelekel a Ateki Ise, me a Rengulau Alois Alons, me a Letis Alons, Dolo Alons Mis, me a Avisia Alons, me a rengelekel a Sylvester Alons, Fritz Kikuharu, a Tasia Model, Angela Kikuharu, me a rengelekel a Hakubari Kikuharu, Nglod Lui, me a rengelekel a Itelbang Lui, Usiap Tesei, me a Tilirang You Ngesil, me a rengelekel a Sinako Lui, Felix Francisco, Irene Francisco, me a rengelekel a Kator Francisco. Laura Meltel me a rengelekel a Ana Meltel, Norman Kintaro, Laura Kintaro me a rengelekel a Kintaro Mesebeluu, Eldukl Kebekol, Susan Kebekol me a rengelekel a Tamako Kebekol, Nora Renguul me a rengelekel a Renguul Basio, Mark Mabel, Nobuko Blaluk, Hana Mabel me a rengelekel a Song Mabel. Ki dirrek el mesubed e olengit er a Benedicta Kebekol el uase mo subed er a rechedad me a rengalek. A ki dirrek el mesubed er a Uodelchad er a Tekriu, a Brengs Rengiil, Ngirmeriil, me a dirrek el rengelekel a mle Emelachelbeluu Wilhelm Rengiil, er a Ernestine Rengiil, e olengit el uase mei me dechelim e dekaingeseu. Ngak el Adelbeluu Augustin Mesebeluu a tokubets el mesubed er kau el Roberta Lou el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed e olengit er kau el chad er a Dei Chris Winter Metet el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. A Beliliou a ki mesubed er kau el Obechad er a Ucheliou, Margar Ichiro, Solei Martina Ucherkemur, Alex Cruz, Kimiko Cruz, Robert Smul, me a Loretta Smul, Vivian Smul, Maide Smul, Ed Mabel, Elwais Samil, me a Dilub Samil, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek. E a Ngeaur a ki mesubed er a Uchel er a Medeb el Warren Fukuichi el uase mo subed er a rechedad me a rengalek. A ki dirrek el mesubed e olengit er a Dib Angel Sali, Rekiud el Adelina Shizuko Sali, mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Tokubets el subedel a tia el chelebuul a loltobed er ngii a Obechad er a Ucheliou el Margar Ichiro el mo er a rengelekel a Francisco Morei, er a Dingelius Ignacio Morei me a rechedam, me a rengelekel a mle Edela Adriano Ngiromlei, me a rengelekel a Kasko David, e olengit el uase mkasbesubed e mei me dekaingeseu. A rokui el chedemam el dimlak el medung a ngklir e medengei el mo kuk dekauchad, a ki kmal aiamar e olengit el uase mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a da kom kmal mesulang, a Rubak el Dios a lolemolem el omekngeltengat er kid el rokui el ngar er a bltikerreng. Sain, Adelbeluu Augustin Mesebeluu. Lmuut el tia ta er a subed er a osisiu el kemeldiil me a le uase tia subed er a kemeldiil me a cheldecheduch el loltobed er ngii a Iechad er Teluang el Simeon Oberdong, Uelsias Shalom Etpison, Renguul er a Mechuang William Ngiraikelau, Iechad er Chemail Eliaiob, me a Rengechel Simon Derbai, me a Derangtuul el Seichi Riumd, me a Rulibek er a Rulibek Angelino Riumd el kirel a secherel me a kodellel a ngelekel a ta er kid er a Dirrakerkur Nona Adelbai Lui, er a Ngirakerkur Debed Lui, e ngka el ta er kid a mlo smecher er se er a 19 el kebesengil a ongeua el buil er a rak, mo terrekakl el mo tuobed er a Sandei el 13 el kebesengil, mo er ngii a Palau Funeral Home and Chapel, el omuchel er a 9 el klok me a tedobech er a tutau, e mengemeldiil el mo sueleb, e tuobed el mo er a bai er a Ngedechib er a Ngerbeched, el mo kloi er a el ta el sikang, e tuobed el mo er a blil, e kloi el ta el sikang, e mo medakl er a odesongel er a Ngeribukel, el obengkel a demal er a late el Senator Itelbang Lui, el dirrek el mle Edmang Oluid. Me a le uaisei a ki mesubed er a rechedemam er aika el bek el beluu el mo kmo mei me de chelim e dekaingeseu er tia el mo mengulebongel el chelsengul ngka el ta er kid er a Ngirakerkur Debed Lui. Me a le uaisei a Ngaraard a ki mesubed er a Ngirairung Isak Soaladaob, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dekachelim e dekaingeseu. Ngeremlengui a ki mesubed er a Renguul er a Mechuang William Ngiraikelau, me a Dirrenglodech Rosania Abia, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a Skang Modet, me a Jesse Modet, el uase mo subed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. E a ileakl el sbedek ngak el Iechad er Teluang el Simeon Oberdong a mesubed er kau el Nesrin Mekoll, me mo subed er a rebebil er kau e mei me dechelim e dekaingeseu. E a Ngatpang a ki mesubed er a rengelekel a Victoria Uto Ngiraremiang, er a Siles Ngiraremiang, me a Marcela Oloachel, el uase mo subed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a Asoas el Ngirakesol Maidesil, el uase mo subed er a rebebil er kau e mei me dechelim e dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Aitrong er a Tino Ngiraked, el uase msbedeterir a rengelekel a mle Erengechel Tumerang er a Adolsa Sablan, me a rengelekel a Tomoichi Tumarang er a Ulai Tomoichi me a rebebil er ngii, e mei me dechelim e dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Martin Blodak, er a Norna Martin, me a Wayne Martin, el uase molturk er a delemiu, e mei me dekaingeseu. E a Imeliik a ileakl el tokubets el sbedam a mo er kau el Dirrengulbai el Sariang Timulch, me a Rengulbai el Kalistus Ngirturong el mo kmo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el kemeldillel a ta er kid er a Ngirakerkur Debed Lui. A ki dirrek el mesubed er kau el Rengechel Simon Derbai, me a Dirrengechel el Augustina Eluel, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek er a Chelui e mei me dechelim e dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngirturong er a Dirraibuuch Magdalena Reklai, me a Rikel Nakamura el mo kmo mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Dirrengulbai el Ereong Iratmabel el mesa mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Mekaul Kaleb Ngirngebedangel me a Yosua Ngirngebedangel, mei me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Uai Ikesakes el uase mei kau me a rengelekem me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Elid Suki Rengchol me a Ngirchebab Rengchol el uase mei me dekaingeseu. Me a rengelekel a Sekang Dolmers er a Laiter Dolmers me a Elenda Rengulbai el uase mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Kaleb Olkeriil Adelbai er a Sekang Jennifer Olkeriil, Keiukl J. Ngiraikelau Olkeriil, me a Jeffrey Melimarang Olkeriil, kasbesubed e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Dirrarois Olkeriil er a Chioko Dukor, Serenia Mamis, me a Marsen Olkeriil el uase mei me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Cheriich er a Dirrametuker el Tilde Isak me a Hailey Cheriich el uase mkasbesubed el ochad, mei me dekaingeseu. Aki dirrek el olengit er kau el Brenges Adelbai el mo kmo mei kau me a rebebil er kau me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Kailang er a Salong el mo kmo mei kau me a rebebil er kau me dekaingeseu. Airai er a beluu er a Ngchesechang, e aki mesubed er a rengalek er a Chesel, me aki mesubed er kau el Spis Valentino Ngirkiklang, me a Uodelchad Takako Ruluked, el uase mosubed er a rengelekel a Terue Daniel, me a rengelekel a Bekiar, me a rengelekel a Lali, me a rengelekel a Ocheraol, me a rengelekel a Singko, me a rengelekel a Tamae Tulop, me a rengelekel a Eulalia Metes, er a Kiku Ngirngesang, me a Rechelulk Ringang Metes, el uase mkasbesubed er a bek el chad me a rengalek e mei me dekaingeseu. E a Ked, aki mesubed er kau el Kerengel Tesei, mei kau me a rengelekem me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Barsik er a Steven Santos, el uase mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Ashley Etpison, el uase molturk er a Delam er a Helena Arurang e mei me dekaingeseu. E a Ngerusar, e ilak el sbedek ngak el Iechad er Teluang el Simeon Eberdong, a mo er kau el Rebechall el Takeo Ngirmekur, e olturk er kau el uase mei me a rengelekem er a Collins Takeo me a rechedal, me kim chelim e kim kaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Dirrengechel el Augustina Eloel, er a Tekosang Osilek, el uase mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. E a Ngeruluobel, aki mesubed er a rengalek er a kebliil er a Ngerteluang, me aki mesubed er a rengelekel a Kendra, er a mle Ebiledil Mekesong, er a Ebiledil Katsue Eberdong, el uase mosubed er a rengelekem me a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Dirrek el mesubed er a Rechemiich el Yosua Eberdong, Obechad Rechuld Eberdong, me a Adil Olikong, Ramona Eberdong, el uase mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. A rengelekel a Tmetbab, e aki mesubed er kau el Mad er a Ntuul el Seikichi Riumd, me a Adil Ntuul el Veronica Ngiraibai, me a Rulibek el Angelino Riumd, me a rengelekel a Patrick Ngiraiuetong Delemel, me a rengelekel a Delemel Mobel, me a rengelekel a Masae Tanaka, me a rengelekel a Eichi Mobel, el uase mkasbesubed el ochad, me a rengelekiu e mei me dekaingeseu. Me a rengelekel a Klouldil, aki mesubed er a rengelekel a mle Iechad er Teluang el Singeo Teong, me aki mesubed er kau el Toyoko Singeo, el uase mosubed er a rebebil er kau me a rengelekel a Hiroko er a Alisa Tmetuchl, el uase mei me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Ebiledil Kekereldil er a Uchel Siasialub Etpison, a Oderai Rose Ngiratereked, me a Naemi Etpison, el uase mosubed er a rebebil er kemiu, me a rengelekel a Beches e mei me dechachelim e dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Chesau, me a rengelekel a mle Iechad er Teluang Adelbai, er a Dirrakerkur Nona Lui, el uase mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngetuai, er a Rosalita Ngeluk, me a rengelekel a mle Ebiledil Sibong Arbedul, me a Dirrulibek Elsie Tellei, el uase mosubed er a rebebil er kau me a rengelekiu e mei me dekaingeseu. E a kuk Ngetkib e ng sbadel a Remesechau Ngirakesau Masters, me a Dirremesechau el Kerungil Misech, me a Dil Adelbai el Doran Inabo, el uase mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Obak er a Debkar el Clarence Kitalong el mo kmo mei me dechachelim e dekaingeseu. E tokubets el sbedam a mo er a rengelekel a Uchelrudel, me aki mesubed er a a rengelekel a Kaut, me a rengelekel a Idub, me a rengelekel a Rosang, el uasei mosubed er a rengelekel a Sebal, e mei me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Telmetang Ililau, er a Rechiungl el Benjamin Iob, me a Recheriu er Ekemul Ililau, el uasei mosubed er a rengelekel a Yohana, e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Iob, er a Dil Abas, Mary Gold Iob, me a Dingilius el Boses Iob, el uasei mkasusubed el ochad e mei me dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngiraitei, er a Adelbai er a Ngetibang el Ephraim Ngiraitei, me a Adelal a Kulai el Kiku Mochimaru, el uasei mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Asbesang er a Otuau, er a Adeline Ringang, me a Sandra Henry, el uasei mkasusubed e mei me dechelim e dekaingeseu. E a Oreor er a beluu er a Ngerchemai, e aki mesubed er a Ichad er Chemai Elia Iob, me a Uchelbil er a Kumer el Senna Azuma, el uasei mosubed er a rengalek er a Eklbai, e sola e mei me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Humie Gibbons er a Latilik, me a Ochedar er a Mear, el uasei mei me dechelim e dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a Buik Belau Bung Irangesil, me a Dilbelachel el Rose Besubed, el uasei mei me dechelim e dekaingeseu. A Meyuns aki mesubed er a rengelekel a Ngitechob Brikul, er a Techereng me a Enita, el uasei mkasusubed e mei me dekaingeseu. E a Beliliou, e aki mesubed er kau el Balang Ulang Wong, me a Belitang Yoichi Singeo, el uasei mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Olikong Arbedul, er a Ris Juneo, me a rengelekel a Robert Olikong, el uasei mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. E a ileakl e tokubets el subed a loltobed er ngii a rengelekel a Techong Batisang, er a Belitang Yoichi Singeo, me a Uchelsias Shalom Etpison, me a Dirrakerkur el Nona Lui, el mo er a rechedad er a Ngerureor, me aki mesubed er a Dirrakltaliabed el Mengior Mesiochel, me a Meuang Rungulbai, el uasei mosubed er a rechedad er a Ngerureor, e mei mngesukemam er tia el ulebongel el chelsengul a ta er kid er a Ngirakerkur, Tebet Lui. Klemengetel a subed a uchul me tirke el mlo diak lobasech a ngklir a diak bo lemekngit a rengrir, e rutekangel el mei me kim chelim e kim kaingeseu er tia el mo mengulebongel el chelsengul a ta er kid er a Ngirakerkur, Tebet Lui. E tirke el mo diak a sebechir el mei a di dekelatk er a nglunguuch, e a Dios lolemolem el omengked el omekngeltengat er kid el rokui. Sain, Ichad er Teluang Simeon Eberdong, Uchelsias Shalom Etpison, me a Rengul er a Mechuang el William Ngiraikelau, me a Ichad er Chemai Elia Iob, me a Rengechel Simon Derbai, me a Terantul Seichi Riumd, me a Rulibek el Angelino Riumd. Lmuut el tia ta er a subed er a osisiu el kodall, me tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Ngiraitei Doctor Victoriano, Obechad Yosiyuki Sugino, Iromel Benedict Mengloi, Adelbai Rureor Bernard Ngiraibai, Rechetuker Jay Watanabe, Ubai Matthew Rudim, Madrabeluu Satoru Adachi, Adelbai er a Merab el Felix Okabe, Umedib Kingsiano Obichang, Ngirailal Sixtus Beloi, me a Aulengong Scott Yano, el mo er a rokui el chederir el mesubed e ouchais er a secherel me a kemeldilel a ta er kid e ngeleked er a Ngirakerkur el Tebet Lui, el ngelekel a Adelad e ta er kid er a Dirrakerkur Nona Lui, me a mle Speaker Itelbang Lui a mla mo smecher, me a bedengel ngka el rubak a mla mo terrekokl el mo tuobed er a 9 el klok me a tedobech er a 13 el kebesengil a ongeuid el buil er chelecha el rak, el mo mengemeldiil er a Palau Funeral Home and Santos Borja Memorial Chapel, el mo sueleb me a tedobech e tuobed el mo er a bai er a Ngedechibel e mo er a blil el ngar er a Ngeribukel, e mo medakl er a odesongel er a Ngeribukel. Me a le uaisei e aki mesubed e olengit er kemiu el rokui el chedemam el mo outekangel el mei me dechelim e dengesuir a ta er kid er a Dirrakerkur Nona Lui, me a rengelekel me a rebebil er ngii er tia el chelebuul. Ngka el rubak a bechiil me ng di kemeldiil el cheldecheduch er a osisiu el sils. Me a le uaisei e aki mesubed er a rokui el chedemam er a Ngcheangel me a Ngerchelong me a Ngaraard me a Ngiwal me a Melekeok me a Ngchesar, Ngersuul, Boikool er a Irrai me a Ngardmau, me a Ngeremlengui me a Ngatpang, me a beluu er a Imeliik me a Oreor me a Beliliou me a Ngeaur, me outekangel el nguu a ngelsuim el mei er sel sils er a mechesang. A rechedemam el mo diak a sebechir el mei a kmal di ungil besul, e di dekelatk er a nglunguuch. Me a da kom kmal mesulang. Sain, Ngiraitei Doctor Victoriano. Lmuut el tia ta er a subed er a osisiu el kemeldiil me tia subed er a kemeldiil me a cheldecheduch el oltobed er ngii a Ngirabedel el Melwert Metuch me a Ngirarois el Francis Kip me a Sekoang Stephen Kiota el mo er a rokui el chedemam er a Babeldaob, Oreor me a Eouldaob el mo kmo a ta er kid er a Ngirakerkur Debed Lui a mlo okedong el mo er a kemanget el ulengull er se er a 17 el kebesengil a ongelolem el buil er chelecha el rak e mla mo terrekokl a kemeldiil el mo er ngii er a Sandei el 11 el kebesengil a ongeuid el buil er chelecha el rak er a 9 el klok me a tedobech er a tutau el di mo er a Santos Borja Chapel, Palau Funeral Home el mo sueleb me a tedobech e mo merael el mo tuab er a blai er a Ngedechibel er a Ngerbeched el ta el sikang, me a resechelil a mesang e mo er a blil el ngar er a Ngeribukel el ta el sikang e a uriul e ng mo medakl er a olbed er a Ngeribukel el obengkel a demal er a late el Senator e mle Tmang el Buid Itelbang Lui. Me a le uaisei a Ngcheangel a ki mesubed er a rengelekel a mle Erdechor Butsuo Delkuu er a Remoket me a rebebil er ngii, me a rengelekel a Obkal Taro er a Matski me a rebebil er ngii, me a rengelekel a Remeldil er a Niro Bandari me a rebebil er ngii, el uasei me medechelim e dekaingeseu er tia el kemeldiil me a cheldecheduch er a Ngirakerkur Debed Lui. A kuk Ngerchelong a ki mesubed er a Aibedul er a Lei el Robert Tuti me a Ebil er a Lei el Maria Rechucher el uasei mo subed er a rokui el chedad me a rengalek. Ngaraard a Ngirarois el Francis Kip me a Ebil er a Rois el Mihaina Kodep a mesubed er a rebek el chedad er a Rois el uasei me medechelim e dekaingeseu er tia el kemeldillel me a cheldecheduch er a Ngirakerkur Debed Lui. A Ngkeklau a ki mesubed er a klou el rubak Mark Rubas me a Uel Juana Benhart el uasei mo subed er a rechedad me a rengalek e me medechelim e dekaingeseu. A osisiu el subed a mo er a Rebechor Kesadel el Laurentino Ulechong me a dirrek el mo er a Rebuuch Celestino Malsol. E a Ngiwal a ki mesubed er a Sikesol Alfonso Lechol me a Ailengei Isabela Ngirmang el uasei mo subed er a rebek el chedad me a rengalek e me medechelim e dekaingeseu. Dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Etitai Ebil Lawrence er a Ngiratnger el Hiob Mesubed me a Titai Becky Hanser el uasei mo subed er a rebebil er kemiu e me medechelim e dekaingeseu er tia el kemeldillel me a cheldecheduch a Debed Lui. Osisiu el subed a mo er a Ruaram Enasio me a rebebil er ngii, e a Ngchesar a ki mesubed er a rengelekel a Dengelei Saburo er a Dirrebis Rosie Orrukem el uasei mo subed er a rebebil er kau e mei me chelim e dekaingeseu. E a Irrai a tokubets el sbedel tia el kemeldiil me a cheldecheduch a mo er a rengelekel a Rois Ngiramedelai Ikertang er a Dilubai Edna Raymond el uasei mo subed er a Rois Helena Arurang me a rebek el ngalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Osisiu el subed a mo er a Rebechall Takeo Kirmekur me a Ngmal Miot el klou el chad el uasei mo subed er a rechedad e mei me dechelim. E a Ngeremlengui, osisiu el subed a mo er a Ngirameketii France me a Diliaur France el uasei mei me dechelim. E a Oreor, e kemam el ngelekel a Ruetei er a Ngerbeched a mesubed er a Ngiraikelau Francisco Gibbons me a Ngirolngebang el Gregorio Ngirmang me a Mirair Yuriko Maternei el uasei mo subed er a rokui el ngalek er a Olngebang e mei me dechelim er tia el kemeldillel me a cheldecheduch er a Ngirakerkur Debed Lui. Tokubets el subed a mo er a Rimuu Dominica Ngoriakl el uasei mo subed er a rebebil er kid me a rengalek e mei me dekaingeseu. A osisiu el subed er a kodall a mo er a Dirruldak el Ochob Ngiraked me a rengelekel Rotekil Hermana Kiota me a rengelekel, me a rengelekel a mle Dirrakerkur el Dirruob er a Dirrengermang a Lili a Uludong me a rengelekel, me a Dolores Adelbai me a rengelekel, me a rengelekel a Bada Matlab er a Lourdes Matlab me a rebebil er ngii, me a Ngirbelik Alons Moses el uasei mo subed er a rebek el chedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el kemeldillel me a cheldecheduch er a ta er kid er a Ngirakerkur a Debed Lui. Osisiu el subed er a kodall a loltobed er ngii a Ngiraibuuch Paul Reklai me a Mlechei Ungirrengul a Kobong el mo er a rokui el chad me a rengalek er a Aibuuch me a dirrek el ngalek er a Ailou er a kemeldillel me a cheldecheduch er a Ngirakerkur Debed Lui el ngelekel a Dirrakerkur Nona Lui. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Ngiraibuuch Kalu me a rengelekel a mle Ngiraibuuch Rengechel me a rengelekel a mle Ngiraibuuch Ngirausui me a rengelekel a Delutao me a rengelekel a Apolonia Rengechel Sungino me a rengelekel a Antonio Fritz el uasei mo subed er a rebek el chad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. E tokubets el subed a mo er a Dirratelkong a Waisang Fritz Mariur el uasei mo olturk er a delam e mei me dechelim e dekaingeseu. Osisiu el subed a mo er a blai er a Ngetechedong er a Dengilius el Eugene Uehara me a Dirratelbochel el Benita, mesubed el uasei mo subed er a rechedad er a Ngetechedong e mei me dechelim e dekaingeseu. Tia el osisiu el subed er a kodall a mo er a Dirribkal el Hiroko Sugiyama me losubed er a rokui el ngalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Dirrek el osisiu el subed a mo er a Ngirolsuchel el Sirino Milil me a Dirrolsuchel el Sayoko Usakl Temengil el uase mo subed er a rengalek er Olsuchel er a Ngerbeched e mei me dechelim e dekaingeseu. E a Ngerkebesang e a osisiu el subed er a kemeldiil me a cheldecheduch er a Ngirakerkur Tebed Lui a mo er a Spangel me a Uodelchad Isikl Hikal el uase mo subed er a rechedad e mei me dekaingeseu. E solang e a Beliliou e a Belitang Yoichi Singeo me a Balangulang Wong me a mesubed er a rebek el chedad me a rengalek er a Beliliou er tia el kemeldillel me a cheldecheduch er a Ngirakerkur Tebed Lui e mei me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Mechucheu Bostor Beliik me a Ngeskesuk el Abraham Ngiruios el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. E a Ngeaur a subed er a osisiu el kemeldillel me a cheldecheduch er a Ngirakerkur Tebed Lui a mo er a rengelekel a Orrenges Thomas me a rengelekel a Mistru Boses el uase mo subed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Me kede kmal mesulang el rokui e tirke el chedemam el mlo diak el medung a ngklir er tia el subed, aki kmal olengit er tir el uase mei me dechelim e dekaingeseu er tia el mo me dechelim e dekaingeseu. E tirke el kuk mo diak el sebechir el mei a di dekelatk er a nglunguuch, e a Dios bo lomekngeltengat er kid el rokui. Sain, Ngirabedel Melwert Metuchel. Lmuut er tia ta er a subed er a osisiu el kemeldiil, osisiu el subed er a kemeldiil a loltobed er ngii a Belitang Yoichi Singeo me a Balangulang Wong el mesubed er a kemeldiil e cheldecheduch er a Ngirakerkur Tebed Lui el mlo smecher er se er a 17 el kebesengil a ongelolem el buil er chelecha el rak, me a bedengel a ngar er a morgue me a terkeklel el mo er ngii a kemeldillel er a Sandei el 13 el kebesengil a ongeuid el buil er chelecha el rak el di mo er ngii er a Santos Borja Chapel er a 9 el klok me a tedobech er a tutau el mo 12 me a tedobech. E sola e tuobed er a chapel er a 12 me a tedobech el mo er a bai er a Ngedechibel er a beluu er a Ngerbeched el ta el sikang, e sola e a uriul e mo tuab er a blil el ngar er a Ngeribukel el ta el sikang, e a uriul er a kemeldiil e mo er a blil el mo medakl er a odesongel er a Ngeribukel el di mo obengkel a demal. Tiang a kemeldiil e cheldecheduch, me aki mesubed e olengit er a rechedemam er aika el bek el beluu el se mkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a Ngcheangel a Obakerusong Teruo Chiokai me a Uodelchad Harumi Inao, e a kuk Ngaraard e aki mesubed er a Rdarabang el George Sito Singeo, Ebil er a Bang el Theodora Mikel, me a rengelekel a Remeldil Renguul, er a Sie Orak, Uodelchad er a Aibai el Bora Mira, Melob Olkeriil Kloulubak, me a rengelekel a mle Rdarabang el Techerong Markub, er a Esebe er a Aibedechang, Helbert me a First Lady Maria Simer. Airai, aki mesubed er a Madraungengael el Paulus Tesei, Hana Tesei, Hermina Marino, me a Mesengei Diaz, e mesubed er a Ngiraked Robert Ngirbelkuu, me a rengelekel a Deldelachel Tmur, me a rengelekel a Motol Techur, me a rengelekel a Iechad Iao. E dirrek el mesubed er a Ngiraitei Doctor Victoriano, el uase mo subed er a rengelekel a Beou Tutii. E a Oreor aki mesubed er a Jani Teteo, me a rengelekel a Kedei Oib, Jackson Kloulubak, el Tlatk Maderengchar, me a Helga me a Seba Kloulubak. E a Beliliou e aki mesubed er a Obechad er a Ngesias, Teresia Olkeriil, Iwao Salvador, Obechad er a Telbudel, Mayumi Shinozuka, me a Nobuko Belaluk, Obaklechol Peter Napoleon, me a rengelekel a Mellomes Shmuel, Hilaria Amalei, me a Aradis Modechel. E solang e a kuk Ngeaur aki mesubed er a Bib Uchel Julio Kazuo, me a da kom kmal mesaul el rokui, me a remo sebechir el mei a mei me kim chelim, e a remo diak el sebechir el mei a kmal di ungil besul e di tkelatk er a nglunguuch. Sain, Blitang Yoichi Singeo. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. Subed er a kodall. Tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Adelkeroi Postol Remeliik me a Iechadribukel el Kione Isechal, Ngeskesuk Abraham Ngiruios, me a Obaklechol el Patros Basilio, me a Benito Thomas, el mo kmo a ta er kid er a Justin Ngirangsil Isidoro a mlo smecher er se er a 19 el kebesengil a ongelolem el buil er chelecha el rak, el mle 5 el ureor. A kemeldiil a mla mo ulterekokl el mo er ngii er a 10 el kebesengil a ongeuid el buil er chelecha el rak, el 5 el ureor. A kemeldiil a di mo er ngii er a funeral home el mo 12, e tuobed el mo er a olekull. Me aki mesubed er kemiu el chedemam er aika el bek el beluu, me a Ngcheangel aki mesubed er a Uodelchad el Harumi Inao, me a Kerengel a Chelabed, me a Pedro Miwao, Governor a Richard Ngiraked, me a Ricky Ngiraked el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a le uaisei a Ngardmau e aki mesubed er kau el Sakai Ngirokebai el uase mo subed er a rokui el chedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. E a kuk Ngeremlengui, Rou Betty Ksano, me a Renguul er a Abraham el Oiterong Rechabong, me a rengelekel a Ucheliei Toribiong, er a Ioel Toribiong, me a Johnson Toribiong, me a rebebil er kid, me a rebebil er kemiu, me a rengelekel a Ariu Rubeang, Ilong Olkeriil, Udui, me a rengeleked, me a Renguul er a Mechuang el William Ngiraikelau, me a rebebil er ngii, me a rengelekel a Belebult Kiosi, a Bi Retialul me a rebebil er ngii, me a rokui el ngalek er a Selau, el uase mo subed er a rokui el chedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. E a kuk Oreor, Dirratmet Babsa Daria Fritz, me a rengelekel a mle Ngirdengoll Ngerair Orukem, me a rengelekel a Kesoaol el Kemai Telong, me a rengelekel a mle Ngiraikelau el Toru Telames, me a rengelekel a Barbarang Iano Telames, me a rengelekel a Asako Nakata er a Florentina, Natsue, Natsko, me a Remasech, me a Senator Hokkons Baules, me a Senator Salvador Telames, er a blai er a Milong, Mlamei Ongino, Lina Ongino, Rose Mesubed, Dirretet Markar Nabeama, Benito Thomas, Alvin Dachelbai, me a Iechad Ribukel el Kioni Isechal, Joseph Isechal, Joyce Isechal, Sally, me a Aikelau Ngiradongs, Regina Ris Smau, Juneo, Teo Ngched me a rebebil er ngii, Gloria Idesiar me a rebebil er ngii, Obak er a Mechuang, Lerins Remeliik, Kostang Remeliik, Ngitob Remeliik, Lisa Robert Remeliik, me a Diana Smau, me a Istu Smau, me a Boik Belau Bung Ngirangsil, Ngeskesuk Abraham Ngiruios, Rahel Ngiruios, Michael Ngiruios, Olikong Dominic Sengebau, Johannes Merar, Sanford Chinoyoshi, me a Ervin Rengechel, tokubets el subed a mo er a Dirruldak el Ochob Ngiraked, me a Dirrakerkur el Nona Lui, el uase mo subed er a rebebil er kemiu e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. E sola e dirrek el tokubets el subed a mo er a Umedib el Kinsiano Obichang, el kmo mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Beliliou, e sola e ng di Lucheu Susana Dachelbai, me a rengelekel, me a rengelekel a Umeko Mariur, me a Madrachubel Timothy Rull, Rebecca Ngiruios, Renguul Donald Haruo, me a rebebil er ngii, Sinton Soalablai, Delegate Nei Soalablai, Uodelchad Rosalind Meresebang, Augustin Remoket, me a Lucky Ngiradongs. E a Ngeaur, Ucherremasech me a Dirremasech, me a Ucherkemur me a Dirkemur, me a Clara Mihael, me a Talobechad Uodelchad Yaeko Rafael, me a Secundina Mereb, me a Obechad Mina Antonio, el uase mo subed er a rokui el chedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el tokubets el subedel tia el chelebuul a loltobed er ngii a Chad er Keroi el Boston Remeliik, el mo er a Obak el Chol Patros Basilio, el kmo mo subed er a rokui el chedad me a rengalek e mei me dechelim er tia el chelebuul. Dirrek el tokubets el subedel a tia el chelebuul a loltobed er ngii a Uchel Mesubed Saka, me a Chad er Keroi me a Boston Remeliik, el mo kmo el mo er a rokui el chederir er a kebliil er a Kerkur, el ngar er ngii a telungalek er a Omisaol, Kebang, Ngeskerou, me a Aimengelii, el uase mei me dechelim e dekaingeseu er tia el kemeldiil. Dirrek el subedir a tirka el rubak a mo er a Renguul er a Brem er a Ngeremlengui, el mo kmo mo subed er a rokui el ngalek er a Selau e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A rechedemam el mlo diak el medung a ngklir a diak bo lemekngit a rengrir, aki olengit el uasei mei mkasusubed el rokui e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el mo mengullebongel el chelsengul ngika el ta er kid er a Justin Ngirangesil Isidoro, el kuk mo dibus er a delongeled. E tia el kemeldiil a mla mo ulterekokl el mo er ngii er a 10 el kebesengil ongeuid el buil er a rak el ongeua el ureor el di mo er ngii er a funeral home. Me a Rubak el Dios lolemolem el omekngeltengat er kid el rokui. Sain, Chad er Keroi Boston Remeliik. Lmuut tia ta er a subed er a osisiu el kodall, me tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Buik Belau Bung Ngirangesil, me a Olikong Lucio Hidemi, el mo er a rengalek me a rechad er a kebliil er a Bedechal er a beluu er a Ngerusar er a Irrai, er a secherel a Justin Isidoro, el ngelekel a Ngirangesil me a Taldil, el mlo smecher er se er a 19 el kebesengil a ongelolem el buil er chelecha el rak. Me a bedengel ngka el buik a Ngeramorg a mla mo ulterekokl a kemeldillel el mo er ngii er a ongeua el ureor, el 10 el kebesengil a ongeuid el buil er chelecha el rak, el di mo er ngii er a Santos Borja Chapel and Funeral Home, el ngar er a beluu er a Ngetkib er a Irrai. Me ng kemeldiil el mo osueleb e mo tuobed el mo medakl er a beluu er a Ngeremlengui. Me aki mesubed er a rokui el chad me a rengalek er a Bedechal el uase mei me dechelim e dekaingeseu er tia el mo mengulebongel el chelsengul ngika el ngeleked. Me a Ngerusar e aki mesubed er a Tilmelachel Rose Mesubed el uase mesubed er a rechedad me a rengalek er a Bedechal er tia el chelebuul. Dil Olikong Terry Ledui, Ngiraingas, Uai Hidemi, me a Doris Ito el uase mosubed er a rechedad er a Ngertimiked er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Risong Dennis Renguul, me a Ebil Risong el Yosko Teltoech, me a rengelekem er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Hakewi Teltoech, er a Captain Arvin Raymond, me a Teltoech Kewi, el uase mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Tokubets Sbedek, ngak el Buik Belau Bung Irangsil, a mesubed er a rengelekel a mle Buik Belau Baules Sechelong, er a President Hokkons Baules, me a Diluang Amrae Baules, me a rebebil er kemiu el uase mei me dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er kau el Telechalb Ngiratebel, me a rengelekem el uase mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. E a Ngeremlengui a dirrek el osisiu el subed er a kodall, e ngak el Buik Belau Bung Irangsil a mesubed er kau el Renguul er a Brem el Oitrong, me a Rou Betiei Ialab, el uase mosubed er a rechedad me a rengalek er a kebliil er a Selau, e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Beliliou a tokubets Sbedek, ngak el Buik Belau Bung Irangsil a mesubed er kau el Lou Jackson Ridep Ngiraingas, me a Mengelil Alex Ngiraingas, me a rechad me a rengalek er a kebliil er a Chelsau, el uase mei mngesukak er tia el chelebuul. Dirrek el tokubets Sbedek, ngak el Buik Belau Ngirangsil a mesubed er kau me a Tulik Jack Ngirngesang, me a Obechad er a Ucheliou el Markar Ichiro, me a Joe Chilton, el uase mei mngesukak er tia el chelebuul. Tirke el chedemam el mlo diak el medung a ngklir er tia el subed er a kodall, e medengei el kmo kede kauchad el chad, e lak bo lemekngit a rengmiu e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Tiang a subed er a kemeldillel a Justin Isidoro el mo er ngii er a 10 el kebesengil a ongeuid el buil el di mo er ngii er a Santos Borja Chapel and Funeral Home el ngar er a beluu er a Ngetkib er a Irrai. Me a da kom kmal mesulang, a Dios lobengked el rokui. Sign, Buik Belau Bung Irangsil. Lmuut el tia ta er a subed er a osisiu el kodall, me tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Renguul er a Mechuang William Ngiraikelau el mo er a rechedemam el kmo kmo a Justin Ngirangesil Isidoro el ngelekel a Ngirangesil me a Taldil a mlo smecher er se er a 19 el kebesengil a ongelolem el buil er chelecha el rak, e mla mo ulterekokl el mo tuobed er a 10 el kebesengil a ongeuid el buil er chelecha el rak, ng di mo mengemeldiil er a Ngermetengel er a beluu er a Ngeremlengui, e mo medakl el obengkel a delal er a Taldil. Me aki mesubed er a rechedemam er aika el beluu el kmo kmo mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a Ngeremlengui e ak mesubed er a Sisinia Ngiraikelau, me a Rosania Ngiraikelau, me a Kolbas Ngiraikelau, Youlsau Ngiraikelau, Samil Beouch, me a Ituong Ongos, me a Gloria Ngiraikelau Remarui, me a Matsue Ngiraikelau. Aki dirrek el mesubed er a Jackson Ngirongor, er a Auri Kitpik. Aki dirrek el mesubed er a Adiliaur Franz Oleau, me a Ngirameketii Franz, me a rengelekel a Ngitob Franz David, el kmo kmo mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el mesubed er a rengelekel a Obechou Kiota, el kmo kmo mesubed er a mkasbesubed kemiu me a rengelekiu, e sola dirrek el mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el mesubed er a Ilong Udui, el uase mosubed er a rengelekem me a rengelekir e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el mesubed er a rengelekel a Yoshie Itpik el uase mei me dekaingeseu. Ak dirrek el mesubed er a Skang me a Jesse Moded el uase mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Dirrek el mesubed er a rengelekel a Yamazaki Rengiil el mei mngesukak. Aibobang, e aki mesubed er a Losi Olkeriil Iaoch el uase mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aimeliik, e aki mesubed er a Rengulbai Kalistus Ngirturong, me a Dirrengulbai Sariang Tmatk, me a Rengechel Simon Derbai, me a Elid Suki Rengchol, me a Dirrengechel Tina Eloel, me a Serena, me me a Mis, me a Hailey Eriich, me a Tilde Eriich, a Isak, el uase mo subed a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A Irrai a ki mesubed er a Iechad er Teluang el Simeon Oberdong, Ebiledil Katsue Oberdong, me a dirrek el Belitang Yoichi Singeo, Toyoko Singeo, Rumi Singeo Reklai, Uchelsias Shalom Etpison, el uase mo subed er a rokui el chedad me a rengalek er a Eisei e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el mesubed er a Yoel Toribiong, me a ochedal er a Helen Modet, el kmo mo subed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el mesubed er a Haruo Wilter er tia el chelebuul. Oreor a ki mesubed er tirka el chedemam, me ng ngar er ngii a Iechad er Chemai el Elia Eobech, me a Uchelbil er a Kumer el Sena Azuma, me a rengelekel a Erika Eobech, el uase mei me dekaingeseu. Senator Rukebai Kikuo Inabo, mo subed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu, me a rengelekel a Natanio Kikuo, el uase mei me dekaingeseu, me a Boik Belau Bung Ngirangsil, me a Tilmelachel el Rose Mesubed, me a Reimus Ngirmechaet, Romana Ngiralulk, me a Luis Ngirmechaet. E a Meyuns er Oreor e ak mesubed er a Asbesungel Masao Bedor, me a rengelekel a Aidedei a Bins Erungel, me a rengelekel a Olblai Bins, me a rengelekel a Bedor Bins, me a rengelekel a Secharmidal Bins, el uase mo subed er a rebebil er kemiu me a rengelekiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Tokubets el subed a loltobed er ngii a Ngiruiil el Masao Bedor el mo er a rechedal a Isidoro Beloi el mo kmo mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. E a Beliliou, e a ki mesubed er a Balang Ulang Wong, el uase mo subed er a rengelekem e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a dak kom kmal mesulang, me a lebetok a mechesang, me tirke el chedemam el mo diak el sebechir el mei, ak kmal di ungil besul e di dekelatk er a nglunguuch. E a Dios a omekngeltengat er kid el rokui. Sain, Rengul er a Mechuang el William Ngiraikelau. El lmuut el tia ta er a subed er a osisiu el kemeldiil, me tia subed el oltobed er ngii a Ulengchong Takeo Rengiil, me a Rangem Sebastian Andreas, Noah Idechong, me a Delegate Sebastian Marino, me a Ngiroteot el Elia Yao, me a Iechad Spoons Takada, me a Ngirmengchal el Benjamin Adelbai. El mesubed er kemiu el dekauchad el chad el okiu a tiul a dedelil el ngar er aika el bek el beluu er a kodellel me a kemeldilel a Justin Ngirangesil Isidoro, el ngelekel a Ngirangesil me a ta el dil el mlo smecher er se er a 16 el kebesengil a ongelolem el buil er chelecha el rak. A kemeldiil a mla mo ulterekokl el mo er ngii er a 10 el kebesengil a ongeuid el buil er chelecha el rak el ngii a ongeua el ureor, el di mo er ngii er a funeral home and chapel, e mo melakl er a Ngermetengel er a beluu er a Ngeremlengui. Aki kmal olengit el mo kmo me bo dedak e dengesuterir a rebebil er ngii er a kemeldilel. Me a Ngiwal, aki mesubed er a former Speaker er a House of Delegates el Noah Idechong, el uase mkasbesubed el ochad e mei e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ibluk Turuman Ngirmang me a rebebil er kau, me a Isokelii Augusto Renguul me a rebebil er kau, Jacinto Boisek, me a Sereng Tulop Wasisang, me a ochedam er a George Tulop, me a Smi Juana Nestor, me a rebebil er kau, el uase mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. E a Ngerchelong, aki mesubed er a rengelekel a mle Adelbai er a Akeong, a Ngirchemat Troli, me a Dwight Ngirchemat, me a ochedam er a Uldak Ngirchemat, Ngirametuker, el uase msubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu, me a rengelekel me a rebebil er a mle Ngiraurreked el Tobias Aguon, me a Francisca Bleso Renguul, el uase mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. E a Ngchesar, aki mesubed er a rengelekel a Leit McCarthy Okotaro, el uase mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. E a Ngatpang, aki mesubed er a Arideb Okada Techitong, me a ochedam er a Martha Techitong, a Kajumal, me a rebebil er kemiu, Rikel Rebluud me a rengelekem, me a Ening a Kloulechad me a rengelekem, Jacinta Ngitong me a rebebil er kau, me a rengelekel a Leit Ucheldikes Chelabd Rebluud me a rengelekiu, me a Elins Ngirumerang Ngiraked me a rengelekem, me el uase mkasbesubed a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. E a Irrai, aki mesubed er a Rechiungel Benjamin Iobech, me a Ngiraked Robert Ngirbelkuu me a rebebil er kau, me a rengelekel a mle Edelad er a Irachel Sali Adelbai, er a Benjamin Adelbai, me a Doctor Aisha Adelbai, el uase mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Hermina Marino Orukem, me a rengelekel a Leit Tucheremel Kekereldil Keki Ansen, me a rengelekel a Leit Ngiraked Roman Tmetuchl er a a Rechucher er a Techekii el Maluer Tmetuchl me a Rechiuang Uchel Tmetuchl, el uase mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Sieko Daniel, me a rengelekem, me a rengelekel a Leit el Daieng Ikesakes, me a Tirrachail Tina Kiuluul, me a Kliu Ngirkiklang Kangich, me a rengelekel a Leit Pastor Solomon Mekokil, Spis Valentino Ngirkiklang, me a Buik Spis el Sherman Daniel, former President Johnson Toribiong, me a Iechad er a Edukl el Francis Toribiong, me a Rebechong er a Aidung el Joel Toribiong, a Techedbos Meluat Telei me a rengelekem, me a Obak er a Debkar el Clarence Kitalong, me a Kekerel Techedib el Timothy Ngirdimau, Tulei Sebal Takada, el uase mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngeremlengui, aki olturk er kau el Ngirasibong Lakius Malsol, me a Ochedam er a Maireng Malsol, el uase mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul, me a rengelekel a Recheked Sulial, Renguul er a Mechuang William Ngiraikelau me a rebebil er kau, me a rengelekel a Franz Ngirameketii, er a Adiliaur me a Ngirameketii Franz, el uase mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A Oreor, aki mesubed er a Uodelchad Akemi Anderson me a rebebil er kau, Isao Remengesau, e Kemechitechetong me di el mei er a rengelekem, me kim kaingeseu er tia el chelebuul. Aleosia Okedirrek el Mechitechetong me di el mei er a rengelekem, me kim kaingeseu er tia el chelebuul. Merael Baules, me ng dirrek el sbadel, me a rengelekel a mle Edelad er a Aiuesei Rull, me a Uodelchad Tutoud Ngiralmau me a rebebil er kau, Theodosia Patrick me a Josephine Ikesakes, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Serafina Debelbot, a Sato me a rengelekem, me a rengelekel a Cheledui Omeliakl er a Teori Ngiraingas me a rebebil er kau. Sariang Olaol Worswick me a Akemi Sunday me a rengelekem, me a rengelekel a mle Edelad er a Ilong Isaol, me a Amelin Sato me a rengelekem, Deborah Toribiong, Rodeang Toribiong Smus, me a Nanumi Toribiong, Jewin Ucherremasech, me a Rosemary Joseph, me a rengelekel a Leit Carmelong Rechelulk, me a Delegate Mengkur, me a rebebil er kemiu, me a rengelekel a Riumd er a Rulibek Angelino, me a Veronica Ngiraibai, me a Fermina Ishida, Sheila Sakuma me a rebebil er kau, Apolonia Siprit, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul, me a rengelekel a Leit el Hiromi Irdial, me a rengelekel a Leit el Katsue Sali Akldung er a Juanita Obichang me a rebebil er kau, a Bun me a Reinhard Silas, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul, Rosang Kiosi Andrew, me a Asmi Kabenor Juana Nestor, el uase mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul, Dirratngel Rose Mesubed, me a rengelekel a Asoas er a Speaker er a Koror State Legislature el Uchel Soas, me a Ochedam er a Sandy Soas me a rengelekiu, Ngirameriang Alex Rekemesik, Alexis Rekemesik, Koror State Legislator Tito Ringang, Pastor Balku Sandario, Ngiroteot Elia Eao me a rebebil er kau, Buik Belau Bun Ngirangesil, me a rengelekel a mle Ernguruchel el Oib Secharmidal, a William Siprit me a rebebil er kau, el uase mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A Beliliou, aki mesubed er a rengelekel a Akelib, er a Koseba, me a Inaria, me a rechedad er a Atiula Adedril, me a rengelekel a mle Euchel Ol Kaiteng Madris, el uase mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Tirke el mlo diak lobasech a ngklil e ng klemengetel a subed a uchul, e medengei el mo kede kauchad el oeak a Atiula Adedril e moutekangel el mei me dekaingeseu e de chelim er tia el mo mengulebongel el sils er ngka el ta er kid er a Justin Ngirangesil Isidoro el dibus er a delongeled. E ng diak a ngeliokl me a chelungel el mo kede kmal di mo kldmokl el kirel a kemeldiil el sils me a omengkad el blals. Me a le uaisei e kom kmal mesulang e di dekaiuesing er sel sils er a mechesang. Sign, Iechad Spoons Takada. Lmuut el tia ta er a subed er a osisiu el kodall, me tia subed er a kodellel a Justin Ngirangesil Isidoro, me a le uaisei e tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Ngireblechei Isaac Sakurai, me a Ngirasekos el Jerome Sakurai, el mesubed er a kodellel a ta er kid er a Justin Ngirangesil Isidoro, el mlo smecher er se er a ongeua el ureor, el mle 15 el kebesengil a ongelolem el buil er chelecha el rak. A bedengel ngka el ta er kid a ngar er a morgue e mo terkeklang el mo tuobed er a ongeua el ureor, el 10 el kebesengil a ongeuid el buil er chelecha el rak, el di mo mengemeldiil er a funeral home, el mo ta er a sueleb e mo medakl el obengkel a delal er a ta el did Ngirangesil el ngar er a beluu er a Ngeremlengui. Me a le uaisei e sola e aki olengit er a rebek el chedemam el uase mei me dekaingeseu er tia el kudmeklii tia el mong me ng ulebongel el chelsengul ngka el ta er kid er a Justine Irangesil Isidoro. Me a Ngchesar e sola e aki mesubed er kau el Techedbos Meluat Telei me a Ebil Techedbos Vicenta Kalu el uase mosubed er a rebek el chedad el kirel tia el chelebuul. E a Melekeok e aki mesubed er a Ebil Kungiil me a Rechetaoch Franz Telei, mosubed er a rebek el chedad er tia el kemeldillel a Justine Irangesil Isidoro. E a Ngiwal aki mesubed er kau el Miss Antonio Bells me a Adilsesmis el Susana Matsuoka el uase mosubed er a rebek el chedad me a rengalek el kirel tia el chelebuul. E a Ngaraard aki mesubed er kau el Chelidechedong Pedro Merep me a Ucheliou a Joseph Tiobech el kirel a tia el chelebuul. Dirrek el mesubed er a Tekriu Saburo Remoket me a Ngiramedalabai el Harry Besebes el uase me mosubed er a rebek el chedad er tia el chelebuul. E a Imeliik e aki mesubed er kau el Remark Tamir Mengesau Junior me a Klaus Sermon Sinsak, mosubed er a rechedad me a Toluk er tia el kodellel a ta er kid er a Justine Irangesil Isidoro. E a Oreor e aki mesubed er kau el Francis Mear me a Linda Adachi el uase mosubed er a rebebil er kemiu er tia el chelebuul. Dirrek el mesubed er kau el Godwin Ito me a Leona Ito me a Cheldukl Kebekol, Eugene Kebekol, a Sara Kebekol, Matulik Jack, a Ngirngesang, er tia el kodellel a Justine Ngirakesil Isidoro. Dirrek el mesubed er kau el Tiltechab Carmen Kip me a Ribak Agnes Markungael me a rebebil er kemiu er tia el chelebuul. A dirrek el mesubed er a Rudy Aitaro me a rengelekel a Kekui Ngiraloi er tia el kodellel a Justine Ngirakesil Isidoro. Osisiu el subed er tia el kodall a mo er kau el Uodelchad Akemi Anderson me a rebebil er kau el uase mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el mesubed er kau el Uodelchad Rosalind Meresbang er tia el chelebuul. Osisiu el subed a mo er a Marcela Santos me a rebebil er kau er tia el kemeldillel a Justine Ngirakesil Isidoro. Beliliou e aki mesubed er kau el Lou Jackson Ngiraingas me a Edla Roman Ridep me a Adilsebsis el uase mosubed er a rebek el chedad er tia el kodellel a Justine Ngirakesil Isidoro. Aki dirrek el mesubed er kau el Ngirakidel el Joe Ngiramur me a Dirrakidel el uase mosubed er a rebek el chedad er tia el chelebuul. Osisiu el subed er a kodellel a Justine Ngirakesil Isidoro a mo er a Obechad er a Ucheliou Markar Ichiro me a rebebil er ngii er tia el chelebuul. Aki olengit el uase mei me dechelim e desa tia el mo ulebongel el chelsengul ngika el ta er kid er a Justine Ngirakesil Isidoro el mla dibus er a delongeled. Betok a mechesang e klou a secher me a bo lak el sebechemiu el mei, e kmal di ungil besul e di dekelatk er a nglunguuch, e a Rubak el Dios el olemolem el obengked el omekngeltengat er kid el rokui, e kom kmal mesulang, e a Dios el obengked el rokui. Sain, Ngirbelechei Isaac Sakurai. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. Subed er a kodall. Tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Uchelbelau me a Amit Uls er a kebliil er a Orakiblai er a Ngeaur el mesubed er a rechedemam er a Babeldaob me a Eouldaob me er a kemeldillel a Veronica Kazuo el mo er ngii er a 11 el kebesengil a ongeuid el buil er chelecha el rak el ngii a 50 el ureor. E ngika el mechas a mlo smecher me a bedengel a ngar er a funeral home e mengiil er a kemeldiil. A Veronica el ngelekel a Kazuo me a Rosang el ngelekel a Blorang, e a Blorang a ochedal a Uchelbelau Masao Gulibert me a Edward Saburo. E a Edward Saburo a demal a Uchelbelau Lorenzo Edward, a demal a Veronica Kazuo Julia Esebei. Kemeldiil a di ngar er a morgue, e a sueleb e ng tuobed el mo er a Fisheries el mo medakl er a Ngeaur. E a omerael a lmuut er a osisiu el sils. Me aki mesubed er a rechedemam er a Babeldaob me a Eouldaob el uase mkasbesubed e mei me dekaingeseu e desmesmechii ngika el ta er kid el merolang. Me a Ngerchelong er a kebliil er a Urreked, e aki mesubed er a Ngiraurreked el uase mosubed er a rechedad er tilechang. E a Ngaraard er a kebliil er a Ibedechang, e aki mesubed er a Esebe er a Ibedechang el uase mosubed er a rechedad er tilechang. E a Ngkeklau er a Kermong, e aki mesubed er a Klou el Ubak el uase mosubed er a rechedad er tilechang. E a Ngiwal er a kebliil er a Iderbei, e aki mesubed er a Ngiraiderbei el uase mosubed er a rechedad er tilechang. E a Melekeok er a kebliil er a Umerang, e aki mesubed er a Ngirongor me a Ruikang. me a Ebil Rebong el uase mo subed er a rechedad er a Umerang e mei me dechachelim er tia el chelebuul. E a Oikull e aki mesubed er a Ngiraitei Doctor Victoriano el uase mo subed er a rechedad er tilechang e mei me dekaingeseu er tia el kemeldilel a Veronica Kazuo. E a Beliliou e aki mesubed er a Ngirongor a Doroteo a Nakata er a kebliil er a Ucherkumer el uase mo subed er a rechedad er tilechang. A Ngeaur e aki mesubed er a rechedad er a Orakiblai er a telungalek er a Ongael me a telungalek er a Dosb er tia el kemeldiil el uase mo subed er a rengalek er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Ucherbuuch John Ngirailild el uase mo subed er a rebebil er kau e mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el kemeldiil. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ongino me a rengelekel a Jesus Belibei me a rengelekel a Antina Belibei el uase mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el kemeldiil. Ng di bdelul a kebliil me a telungalek a ngar er ngii a ngklir me aki olengit el uase mkasbesubed e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el kemeldilel a Veronica Kazuo. Me di bo modengei me dolengit er a Rubak el Dios me lomekngeltengat er kid el rokui e kom kmal mesulang. Sain Lorenzo Edward me a Moses Uludong, Ucherbelau me a Miduns. Lmuut el tia ta er a subed er a osisiu el kodall, me tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Dib Angel Salii me a Adelbai Jackson Henry el mo er a rechedemam el mo kmo ng mla mo terrekokl a kemeldilel a ta er kid er a Engelked er a Veronica Kazuo el mo er ngii er a 11 el kebesengil a ongeuid el buil er chelecha el rak. A bedengel ngka el dil a mo tuobed er a tutau el mo er a ikelesia er a Sacred Heart Church el ngar er a Oreor, e mo er ngii a misang er ngii er a 7 el klok er a tutau, e a uriul er a misang e a kemeldilel ngika el ta er kid a mo er ngii er a Santos Borja Funeral Home el omuchel er a sueleb, e tuobed el mo er a Fisheries dock e mo merael el mo er a Ngeaur, me a olidiuul a tuobed er a Fisheries dock er a sueleb me a tedobech, e a uriul er a omelakl e a omerael a lmuut el mo er a Oreor er a telial sils. Me a le uaisei e aki mesubed er a Ucherremas el Carlos, me a Dirremas el Selina Ramon, me a Natalia Faustino, me a Uchelmerengakl Melania Ngimak, me a Aisal William Alfred, er a Ngerchul Beluu, me a Fermina Ngiraingas, me a Dirkemur el Clara Mihael, Orak Eliakual, me a Dirramalk el Chioko Petit, me a Renguruchel el Isit Takisang, me a Talobechad el Tongko Gates, Romana Ongalibang, Katarina Telei, Tina Luis, me a Regina Rafael, e a osisiu el subed a mo er a Ucheldikes el Natus Bis, me a Uodelchad el Siada Mis, me a rengelekel a Misako Orrenges, me a rengelekel a mle Dib Pedro er a Ribas, Melissa Joseph, me a Ungos Vivian Pedro, Termeteet, me aki olengit me mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei mngesukemam er tia el chelsengul ngika el ta er kid el mla mo dibus er a delongeled. Aki dirrek el mesubed er a Hermana Abraham, Piong Ryoko Ngirutang, Pascuana Telei, me a Ebil Inabo, Lydia Kumangai, me a Hensia Debengek, Sabet Isamu, Susan Jesus, Delegate Mario Gulibert, Leon Gulibert, Kevin Peloi, Theo Isamu, Leo Debengek, Narap Nicholas Aquino, me a Seloel Alfred, el uase mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Osisiu el subed a mo er a Rechedkiud el Adelina Shizuko Salii, me a rengelekel a Emiko Salii, me a Eitaro Salii, me a rengelekel a Hiroshi Salii, me a rengelekel a Lucas Salii, aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Kebekol Alfonso, me a rengelekel a Sylvester Alfonso, me a rengelekel a Remeliik Alfonso, dirrek el mesubed el mo er a Bibuchel el Julio Kazuo, Olkeriil Kazuo, me a Hensia Gates, Edita Kazuo, Willa Wong, Mary Ann Delemel, Brenda Tarimel, Martha Orrukem, Farah Belibei, Amul, Noria Manahane Mersai, me a rengelekel a mle Edip Setsuo Telei, er a Admeseb Jesus, me a Margaret Setsuo, el uase mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a Jay Henry, Mike Henry, me a rengelekel a Lucia Henry, me a Irene Henry, el uase mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. E a Beliliou, e aki mesubed er a Edela Roman Umi Ridep, me a Obechad er a Atmiu Yosko Mendiola, Rengul Donald Haruo, me a Rukebai Linda Haruo Melvin, Obaklechol Petros Basilio, Tiltechab Carmen Kip, el uase mosubed er a rechedad me a me melengosukemam. Osisiu el subed a mo er a Asbesungel Ngirachelong er a Rengechel el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me de kedmeklii e tia el ulebongel el chelsengul a ta er kid er a Veronica Kazuo. A osisiu el subed a mo er a Kerai Kamsek Chin, Dilbuked Christina Salii, Roberta Lou, me a Mechucheu Apostol Remeliik, el uase mo subed er a rechedad e mei me de kaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Rebluud Marino Rechesengel me a Ebil Hermana Umetaro, el uase mlo subed er a rechedad er a Ngermedengir er a Chelechui er a Imeliik e mei me de kaingeseu. Me a dirrek el rengelekel a Ngirur Rebluud me a rengelekel a Ngesenges Nakamura, aki dirrek el kmal olengit er tir el uase mei me kim kaingeseu. E a ileakl el subedel a Adelbai Jackson Henry er tia el chelebuul a mo er a Kmedrang Johannes Sting el mo kmo ng kulengit me mo subed er a rengalek er a Cheremal e mei me mngesukemam. E a ileakl el subedel a Adib Angel Salii a mo er a Arbedul Takeshi Ito me a Dirruchei a Temengil el mo kmo mei me de kaingeseu er tia el kemeldillel ngka el ngeleked e ta er kid er a Veronica Kazuo. Tia di mo kemeldiil e omengkad el blals e kmal betok a chelsang me a secher me a rabeluu me tirke el mo diak a sebechir el mei a kmal di ungil besul e di tkelatk er a nglunguuch me a dako kmal mesulang. Sign, Dib Angel Salii. Osisiu el subed er a kemeldiil er a Veronica Kazuo el oltobed er ngii a Bibuchel Julio Kazuo, me a le uaisei a kemeldiil er a odak er a Veronica Kazuo a mo er ngii er a 11 el kebesengil a ongeuid el buil er chelecha el rak er a Palau Funeral Home and Chapel. Me a beldokel a mo tuobed er a morgue er a 6 el klok me a tedobech er a tutau el mo er a Sacred Heart Church, e a uriul er a misang e kede mo omengemeldiil el mo sueleb e mo er a Fisheries Dock e tuobed er a sueleb me a tedobech el mo er a Ngeaur. Kede mo tuab er a Ngeaur Center el ta el sikang e mo er a olekull er a Katolik el ngar er a Ngeaur. A mlil omerael a mong el lmuut el mei er Oreor er a Ieta Sils me a kulengit er a rubekuk me a redelak el uasei mngesukemam a rengelekel a Kazuo Esebei. Me a kulturk e olengit er a rubak el Andres Uherbelau, me a Ebil Hilaria Akitaya, me a Keiko Moses, me a Lydia Kumangai, me a Talobak Ora Kiamada, me a Dirraula Rois el Helen Ngiraidong, el uase mo subed er a rengelekel a Temengil e sola e mei me mngesukemam. Tokubets e Kuterkii Ngiraiderbei, me a Sasinge Arurang, me le mei er ngelekem er a Ngeaur, Legislator Ethel Arurang, me a rebebil er ngii me kim alii me kim kaingeseu. Kulturk e olengit er a Dib Angel Salii, me a Ulengchong Mario Gulibert, me a Adelbai el Jackson Henry, me a Rechedkiud Adelina Salii, me a Ebil Erachas Mary Ann Delemel, mo subed er a rengeleked e mei me de kaingeseu. Aki dirrek el olengit er a Dingilius el Ignacio Morei, el uase mo subed er a rechedad me a rengeleked e sola e mei me mngesukemam. Aki dirrek el olengit er a rubekmam me a redelemam el uasei mei me de chelim er tia el chelebuul, me ngak el Bibuchel a olturk e olengit er a Ebil er a Merong, Stomi Naruo, el uasei mei a rengelekem el Raucherkemur Rengeos, Noro Haruo, me a ochedal er a Josefa Michael, me kim kaingeseu. Ak dirrek el mesubed er a Dirkemur el Clara Michael, me a Terechol Rengulbai, Kasiano, me a Sairong Rengulbai, Nabeama, el uase mo subed er a rengeleked e mei me de chelim el mesa tia el chelebuul. Ak dirrek el olengit er a Theofanes Isamu, me a Abrin Mariur, me a Linda Michael, me a Tres Ngiratrang, el uase mo subed er a rebebil er kid me a rengeleked e mei me de kaingeseu. Tokubets el ongit a mo er a rengelekel a Risong Ngeskebei, me a Teresang Faustino, kulengit el mo olturk er a Natalia Faustino, me msubedii a Uchersomer Faustino Pusi Robert, me a Ucheldenges Vance Basilius, me a Obad Silvia Antonio Jesus, el mei me de kasoes e de kaingeseu. A kulturk er a rungerachel er a rengelekek me le mei me lengesukak, me a ta er ngii er a Burton Kiomasa, me a Adelbai er a Remesong Julio, me a Rukebai el Esel Kazuo, me a Olesau Kazuo, me a Candens Kazuo, kulengit er a rengelekel me le mei oitii a chelsengmiu e mei me de kedmeklii tia el kemeldillel ngika el ta er kid er a Beron. Ak dirrek el olengit er a Iderrech me a Obirir el uase mo subed er a rechedad e mei me de kasoes e de kaingeseu. Dirrek el olengit er a rengelekel a Miokang er a Ngikleb Alphonse Kumangai el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me ngesukemam. Dirrek el olturk e olengit er a Belitang el Yoichi Singeo me a Abalang Ulang Singeo el uase mo subed er a rebebil er kid me a rengeleked e mei me de mengesukemam. Ak dirrek el olturk e olengit er a Obechad er a Ngesias el Teres Olkeriil me a Rita Kikuo me a Lobilt el uase mei me de kaingeseu. Dirrek el olturk e olengit er a Itpik el James Ngirachedeng me a Uodelchad Rosalind Bresebang el uase mo subed er a rebebil er kid me a rengeleked e mei me de kaingeseu. Tokubets el subed e ak mo kaukled me ngak me a Uchel er a Medeb el Warren Fukuichi e olengit er a Rdekau Adelchad er Bab Meuldaob el uase mei me de chelim e de kaingeseu er tia el chelebuul. Me a rengelekel a Imederang, te ngar er ngii a rengelekir a rengelekel a Tomasa er a Anurad Nicholas Santiago me a Emmanuel Takami, Mateo Vanes Isamu me a Benito Orrenges Thomas el uase mo subed er a rechedad me a rebebil er kid e mei me de kaingeseu. Dirrek el mesubed er a Joe Thomas Alfred me a Aisal William Tati Alfred me a Julie Uni Jiro el uase mo subed er a rebebil er kid me a rengeleked e mei me de chelim e de kaingeseu. Me a rengelekel a Sali, e aki olengit er a Obak el Andres Ucherbelau me a Ebil Hilaria Akitaya el uase mo subed er a rengeleked e mei me de kaingeseu. Ki dirrek el olengit er a Dib Angel Sali me a Rechedkiud Adelina Sali el uase mo subed er a rebebil er kid e mei me de chelim e de kaingeseu. Dirrek el ngar er ngii a rengelekel a Isang er a Uchel er a Medeb el Warren Fukuichi me a Isengelbuil Kailin Belau el uase mo subed er a rebebil er kemiu me a rengeleked e sola e mei me de kaingeseu er tia el chelebuul. Me a rengelekel a Kiomasang, e aki olengit er a Theodora Setsuo me a Evangelina Hirosak el uase mo subed er a rengeleked e mei me de ngesuterir a rebebil me a rengelekel a ngka el ta er kid el mocha dibus er a delongeled. Me a rengelekel a Kiosi el ngelekel a Etei, e aki olengit er a Ucherremasech el Carlos Ramon me a Dirremasech a Selina Rechetuker el uase mo subed er a rengeleked e mei me de kaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul ngka el ta er kid. E a rengelekir a rengelekel a Ngotel, e aki olengit er a Francis Meyer me a Aixley Meyer me a Obechou Linda Adachi me a Mad er a Chelilai Leori Ngiramoai me a Allen Remeliik me a rengelekel a mle Bechekldil el Masae Yoshio er a Henry Yoshio me a Deborah me a Delor me a Dorin Yoshinao el uase mo subed er a rebebil er kid me a rengeleked e mei me de kaingeseu. Aki dirrek el olengit er a rengelekel a Iechaderngel er a Kenneth Jesus me a Bland Arurang el uase mo subed er a rebebil er kid e mei me de kaingeseu er tia el chelebuul. Me a rengelekel a Olep, e aki olturk e olengit er a rengelekel a Ngiraked er a Alphonse Ngiraked me a Louis Ngiraked me a Dan Haruzi me a Bilung Marcia Okada me a Ongetiu el Dolores Kebekol me a Yosko Ngiraked me a Obuokel Brown el uase mo subed er a rebebil er kid me a rengeleked e sola e mei me de ngesuir tia el chelebuul. E a tokubets aki olturk e sola e olengit er a mle Kabenor el Kang Itsuau me a Renguul er a Abraham el uase le mei e rengelekiu me kim kaingeseu er tia el chelebuul. Tia el subed a kemeldiil er a Veronica Kazuo a mo er ngii er a ongeim el ureor el 11 el kebesengil a ongeuid el buil er chelecha el rak. A beldokel a mo tuobed er a morgue er a 6:45 er a tutau el mo er a Sacred Heart Church, e a bo lemerek a misang e kede mo mengemeldiil er a Palau Funeral Home and Chapel. Me Me kede mengemeldiil el mo ita er a sueleb e tuobed er a Fisheries Dock er a sueleb me a tedobech el mo er a Ngeaur el mo otuab er a Ngeaur Center e mo er a olekull e a mlil omerael a lmuut el mer Oreor er a ita er a sueleb. Kom kmal mesulang e a Dios lolemolem el omekngeltengat er kid el bek el chad. Sain, Bibuel Julio Kazuo. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. WWFM is a 100% locally owned radio station. You like beer? Well, there's a new beer in town called Asahi Super Dry. Its taste bud makes you feel fresh and dry. After two or three cans, you want to get up and cha-cha-cha. Okay, so let's go for it. What are we waiting for, man? Asahi Super Dry, here we come! Asahi Super Dry is sold throughout Palau, a karakuchi island beer. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz, 24/7, with a transmitting power of 450 watt each transmitter. WWFM is a 100% locally owned radio station. PT Waves now offers 4G LTE. With one SIM card, you can call and text and use the internet. Affordable rates and packages perfect for your needs, all worry-free. Zero balance? No problem. You can still receive calls and texts. Communication has never been this easy. So take control with PT Waves now. Visit their Facebook page for more information. Palau Telecom. Get connected. Get closer. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. Are you tired of overflowing bins and irregular waste collection? Bubble Dub Waste Collection Company got you covered. We offer residential waste pickup for only $22 a month and commercial waste pickup for only $33 a month. Why choose us? We offer affordable rates, prompt and reliable services, and we are also able to curate our services to meet your needs. You can contact us at 488-2254, 775-1509, or 775-2765, or email us at bubbledubwastecollectors@gmail.com. Let's work together for a cleaner and greener future. Tired of that city life? Looking for a place that's quiet at night? Well, look no further. Diaz Apartments are now for rent. One and two bedrooms are available in the safety and security of the hilltop in Ngermid, located on the outskirts of Oreor. Call 488-5771 to schedule a viewing today. Diaz Apartment, the right place for you. Alii, ng ngar er ngii a kmal orechudel subed e diak a temem el nguu el mei er a radio station? Mada kulengit me mei me ki ngosukau. Me a kot, e ke di luchesii a sbedem el oia a cellphone me a lechub e ng dengua er kau, e ouchais el dmu kmo ng omuchel er oingerang e mo merek er oingerang, e tela el times er a ta el sils, e sain er ngii, e send er ngii el either ng oeak a fax el mo er a 488-4420, me a lechub e ke send er ngii el oeak a email el mo er a wwfmpalau@gmail.com. E kemam a record er ngii e rullii a invoice e send er ngii el eko er kau e a uriul e ke me harau. Alii, me lak mobes el oia dengua er kau, le ki ousbech er ngii el ouchais er kau me a lechub e ng ngar er ngii a kermam er a sbedem e aki call er seikid el number e mengedecheduch er kau er a uchei er a ki bo merek el meruul er a sbedem. Kom kmal mesulang. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 p.m., or 488-2177 or 775-0441 after working hours. Did you know that MBTV is now broadcasting on YouTube? Yes, sirree. Just type in Diaz Broadcasting Company, click it, and enjoy all shows. Don't forget to click on subscribe in order for us to stay on internet. Yes, MBTV on YouTube. Oishii ne. What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, we drink it too because you know why? It's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A karakuchi island beer, Asahi Super Dry, number one. You're listening to station WWFM. Stay tuned for Fox News. Another painful day in Texas. I'm Lisa Brady, Fox News. In six counties, officials confirm at least 89 people dead from the flash flooding early Friday along the Guadalupe River. Search crews still looking for more people unaccounted for, including summer camp children and a counselor. National Guardsmen, their helicopters are flying through here, trying to help, doing what they can. Trees that are knocked over. When that happened, when the floodwaters rushed through this area, authorities say they have recovered 75 bodies here in Kerr County alone, including 48 adults and 27 children. Some crews are crawling through, literally crawling through mangled trees and brush. Fox's Christina Coleman in Kerrville, where resident Jeremy Kurth tells Fox nobody saw this coming. This doesn't happen here. You know, sadly, we don't get much rain. And when we do, yeah, it floods, but not like this. The White House and National Weather Service rejecting claims that staffing cuts affected flood warnings. South Korea says it will step up trade talks with the U.S. as President Trump sets a new August 1st date for reciprocal tariffs to kick in, sending letters about the rates countries will face. A federal judge ordering more information from Homeland Security on next steps for a Maryland resident once wrongfully deported to his native country. Before deciding whether or not Kilmar Abrego Garcia should be moved from Tennessee to Maryland, Judge Paula Xinis said she wants to hear from immigration officials. What would happen if she released him pending his next hearing? Abrego Garcia's attorney, Simon Sandoval Moshenberg, says the judge wants to know if ICE will take him into custody and deport him to a place other than El Salvador, his home country, where he was mistakenly deported the first time. If they want to deport him to a third country, they need to name that country, and they need to describe the process by which they're going to give him due process. She set a hearing on this for Thursday. The judge also ruled that Abrego Garcia's wrongful deportation lawsuit against the government can continue. Fox's Jessica Rosenthal. He was recently returned to the U.S. to face criminal charges he denies. America is listening to Fox News. The FBI investigating an attack on a Border Patrol facility in McAllen, Texas, early today. There were many, many, many dozens of rounds fired by the suspect towards a building and towards agents in that building. McAllen Police Chief Victor Rodriguez, both federal agents and local police returning fire, killing the shooter. Fox's Jonathan Hunt. The Border Patrol facility was left riddled with bullet holes. One McAllen police officer was hit in the knee by either a bullet or shrapnel. Police identified the shooter as Ryan Lewis Mosqueda, 27 years old, with links to Texas and Michigan. The McAllen attack follows two violent incidents at ICE facilities. In one of those incidents, a Texas police officer was shot and injured outside a detention center. All of the incidents remain under investigation. The Israeli prime minister due at the White House next hour to meet with President Trump as a new Gaza ceasefire deal remains on the table. Fox Corporation has made a donation to the Community Foundation of the Texas Hill Country's Kerr County Flood Relief Fund. If you'd like to help, you can visit go.fox/TXfloodrelief. A longtime member of Pearl Jam is leaving the group. Pearl Pearl Jam drummer Matt Cameron says he's taken his final steps down the drum riser as part of the group after 27 years with them. The announcement was made in a statement on social media and comes 2 months after they finished their year-long Dark Matter tour. He thanked the band members for welcoming him into Pearl Jam in 1998, but did not share his reason for leaving. Cameron was inducted into the Rock and Roll Hall of Fame as a member of Pearl Jam in 2017. Later this year, he'll be inducted once again, this time as a member of Soundgarden, as he performed with them from 1986 to 1997. Tanya J. Powers, Fox News. A down day on Wall Street, the Dow dropping 422 points. The S&P and the Nasdaq retreating from record highs. I'm Lisa Brady, Fox News.